أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من جميع ما كره الله قولا وفعلا، سرا وعلانية، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نحمده يا من أوضحت لنا سبل الهداية، وأوضحت عنا الشاغلين بزاغة الغواية. ونصلي من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kaum muslimin, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam kehormatan yang dihormati Al-Mukarram, guru kito nan basamo, yang telah manyampaikan pangajian sabananyo kabake kito nan basamo. Mudah-mudahan kito mintakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, umurnya Allah panjangkan, ilmunya Allah tambah, rezekinya Allah luaskan. Amin, amin, ya Rabbal. Salam kehormatan yang dihormati niniak basarato mamak, alim basarato ulama, cadiak basarato pandai, pemuka masyarakat, Bapak Wali Korong, bapak-bapak dan ibu-ibu, umumnyo kito yang hadir pado kini malam yang dirahmati Allah. Kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan Allah. Tak lupo-luponyo, mari kita samo-samo kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini, Allah izinkan kita melangkahkan kaki, kita ayunkan tangan, kita berkumpul dalam suatu acara, yakninya Ajamatur Rahmah wal Furqatul Adab. Maka berkumpullah kamu, kata Rasul, berkumpul dalam majelis ilmu, berkumpul dalam menuntut ilmu, yang insya Allah Ta'ala ilmu yang kita pelajari untuk ibadah kita kepada Allah. Dan basalawat kito kapado Nabiullah, yakninyo Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kito ulang sapinta yang lalu, lai takana jo kaji sabanta ko nan disampaian dek guru awak lai? Eh? Ah, kecek guru awak sabanta ko tadi, bahwasonyo umat Nabi Muhammad akan dimasuakkan kasadonyo ka dalam sarugo. Lai sanang ati awak mandanga tu? Waktu baduo ni manjawab ni. Lai sanang ati awak mandanga tu? Tapi timbul suatu pertanyaan, awak ko kah umat Nabi tadi? Hei, awak nan umat Nabi ko? Iyo, kecek sia. Mangatokan cinta kepada Rasul. Rasul lai mancintai awak? A tando awak cinta Rasul kapado awak? Tando cinta Nabi kapado awak, awak lai mancintainyo. Mako bakecek urang, Bu, bakecek urang, Pak, batapuak ko iyo duo balah tangan. Iyo ndak? Iyo. Namuah do Nabi je cinta ka awak, awak ndak cinta kapado Nabi. Contoh, kalau urang, kalau cinta ko acok tabaco namo e. Iyo nah? Caliak je lah dalam nyanyian tu, Pak. Dalam makan, teringat padamu. Dalam minum, teringat padamu. Tandonyo cintanyo kapado urang yang disayang, inyo akan salalu ingat ka urang nan disayang tadi tu. Awak lai cinta ka Nabi, kecek awak, barakali awak manyabuik namo Nabi tu dalam sahari samalam? Barakali? Ah, cinta namonyo. Cinta kecek awak je namonyo. Iyo, awak cinta tadi lai barakali awak manyabuik namo Nabi sahari samalam? Ndak taituang banyak doh. Alhamdulillah, masuak sarugo lah sado Allah, ai, bah. Tasasak maminan tu. Nan indak taituang ko dek indak basalawat atau dek banyak salawat? Eh? Nyo tu je nan indak taituang ko, dek indak basalawat, a nan ka diituang dek awak? Lah jaleh nyo ndak ado doh nan ka diituang doh. Nan ka diituang ko nan ado. Ado basalawat ka Nabi nan jaleh bana dek awak. Sumbayang. Sawakatu awak sumbayang naik sasi kapado Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tabaco lah Nabi kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lah duo tabaco namo Nabi. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kadang timbul suatu pertanyaan, Pak. Baa kok pakai Sayyidina bana neh? Kan ado juo urang batanyo tu ndak? Baco je lah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baa jadi sumbayang aku ndak masalah. Lai namo Nabi nan kito baco ndak masalah. Namun, kenapa awak mambaco Sayyidina? Untuk meninggikan, untuk membesarkan baginda Rasul, samo halnyo dengan kito manyabuik Allah Maha Besar. Indak namo sabuik Allah Maha Besar tu, Allah tu memang besar. Ndak ado nan melebihi kebesaran Allah. Kenapa Allah tambah dengan Maha? Dek karano membesarkan namanya Allah. Awak baco Allah je pun ndak masalah. Namun kenapa? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kan boleh tu dah? Ya. Kenapa dengan Maha? Yaitunyo membesarkan namanya Allah. Kenapa disebut dengan Sayyidina? Yaitunyo meninggikan, membesarkan baginda Rasul. Tu nyo tu. Batanyo urang lah pakai Sayyidina, baa kok baco, ndak masalah baco. Ndak baa, ya. Tapi yang lebih rancak, lebih rancak pakai Sayyidina. Ya tak? Kadang lah simpel urang je disabuik. Kalau nan lebih rancaknyo, rancak pakai Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jam bara kini, Pak? Ayo, jam 10. Kito mangaji sampai jam bara? Jam 12. Sabananyo inyo ambo, Pak, ambo. Ambo badan agak kurang sehat lo sangenek, Pak. Kalamari baru ujan pulang wirid. Ah, mujur indak corona lah. Awak corona tu lah. Indak dapek dibaco tu, eh. Ya, nah. Lah baa awak marana kalau kanai corona. Nah. Kaum muslimin, jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para remaja yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. disampaikan dek guru kito tadi, bahwasonyo beliau menceritakan tentang sorga, keindahan dan kenikmatan. Apo bana nan sarugo tu diciptakan Allah? Hadiah. Kan iyo tu ndak? Hadiah bagi siapo? Bagi orang-orang yang mentaati Allah. Ndak ka bisa kito mambayangkan bagaimana sorga. Ndak akan bisa dek batas pamikiran kito baa sarugo tu, ya. Kecek guru tadi manyabuik ado sungai ampek mangalir. Samo sungai tadi tu mangalir laksana sungai di awak ko. Bahwasonyo di dalam Al-Quran diterangkan, tajri min tahtihal anhar, bahwasonyo di bawah sarugo tu mangalir ampek sungai. Ah, tabayang dek awak. Ko sarugo meja awak. Ah, di bawah ado sungai. Tabayang dek. Ndak bisa kito bayangan model itu dah. Bahwasonyo itu luar dari pamikiran awak. Bahwasonyo surga itu ada, neraka pun ada. Tu makonyo dalam lagu kasidah, ibu-ibu dan bapak-bapak, anak-anak awak malakukan di dalam didikan subuh, lah dibaco lagu anu. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Iyo tu urang suci sarugo ka. Oi. Iyo tu urang suci sarugo ka. Awak lai suci raso ai. Oh, lai suci awak raso ai. Ngarap masuak surga. Orang tidak suci. Sedangkan baitunyo Nabi Allah yang bernamo Adam alaihissalam, yaitunyo dari badosonyo, dari campaknyo ka dalam, dari sarugo ka dunia. Lai ka mungkin awak badoso dimasuakan ka sarugo? Baa raso dek awak? Oi, lai ka mungkin masuak sarugo awak ka? Napa nok, Pak? Nan tuo-tuo lah ka mungkin masuak sarugo lai. Pak, dengar ka, Pak? Oi, urang tuo, urang nan baumua 40 ka ateh ndak ka masuak sarugo lah. Bah, ulang lai. Kenapa? Kok tasingguang, boleh, boy? Awak mah tuo-tuo buah baganti je, sumbayang bisuak je lai. Nak ka masuak sarugo, kaca ungku, ndak ado urang tuo-tuo. Ndak ado urang tuo masuak sarugo doh. Nan masuak sarugo tu urang nan mudo-mudo. Nah, nan rancak model apo takam kuek tadi. Urang mudo-mudo, urang tuo-tuo lah ka ripuik, gigi lah tangga, ka nan masuak sarugo tu lai. Beko dalam sarugo ko, taragak makan apel, buah ka dimakan gigi dah tu. Iyo toh? Jua ka dimakan, gigi lah marato, lah tangga-tangga, saluang lah. Hah? Liek muah awak ubah. Oi, berapa? Liek muah awak ubah. Nah, oh, baubah awak, yo iyo, baubah baliak ka bali samo dek rancak, model gadih dulu. Kok lai rancak amalan awak, kok lai awak masuak sarugo. Dimandikan awak di suatu sungai, yang mano sungai tadi tu barubah awak baliak rancak, baubah jadi rancak. Urang nan biaso di dunia, kok dicaliak bantuak, kulik itam, mato gadang, talingo tempa. Tapi dalam sarugo rancak, sarancak-rancak itu apo? Ndak ado nan buruak di sinan dah. Tapi kalau lah masuak narako, artis nan rancak-rancak, kalau nyo ndak ado ibadah nyo, sia nan rancak ado artis sini, Pak? Ya. Ayu Ting Ting. Sia lai? Hah? Siap. Ambo yo ndak tantu mambuek banyak. Dia ndak manonton video. Ah, kalau seandainyo wajah rancak di dunia, tapi nyo masuak ka dalam narako, ndak ado rancak wajah kalau luak. Ah, di siko diambiak dek awak kaji ciek. Ah, kaji diambiak. Makonyo kahidupan nan ado di batang tubuah awak, iko kahidupan tidak abadi. Mako, kahidupan dunia adalah fatamorgana. Bapa, kahidupan kito abadi di akhirat nanti. Di dunia ko cuman sabatas untuak mancari di akhirat. Sabab, yang alam berubah, al-alamu mutaghayyir, alam itu berubah-ubah. Cubolah indak, dulu awak lahia kenek, dari kenek remaja, dari remaja dewasa, dari dewasa yaitunyo tua, setelah tua lansia, setelah lansia pulang kampuang. Meninggal. Bara ado wali awak. Cubolah. Di sahari awak di akhirat, 1000 tahun di dunia. Bu, sahari awak di akhirat, 1000 tahun di dunia. Ah, cubo kalian. Kalau ado awak baumua 100 tahun di dunia ko, bara lamo awak di akhirat itu? Iyolah. Bara lamonyo? Ado satangah hari. Kalau satangah hari, 500 umua awak. Ah, bara jam je tu? Ado saparampek. Kalau saparampek hari awak di dunia ko, bararti umua awak 250 tahun. Dah, kan? Ah, ko makonyo, dunia ko adalah tempat persinggahan. Mako, tigo langkah ko nan ka dikana dek awak. Dari ma awak, ka kama awak, sadang di ma awak. Kalau urang, kalau ndak takana nan tigo ko doh, ah, tu makonyo hiduiknyo Allahu a'lam. Baa Allahu a'lam, eh? Ndak tantu tujuan. Kalau beruntunglah para remaja kini ko, sasa dahulu pendapatan, sasa kemudian tiada berguna. Salagi awak mudo kini ko, salagi awak batulang kuaik, salagi awak masih mampu, perbanyaklah ibadah kapado Allah. Sabab beko lah tuo baru takana dek awak baibadah. Kadang takabua lah mangecek. Nyo ka masuak narako tu kan awak surang, jan lupo basamo-samo, ah, cubolah. Nyo dulu takabua lah. Kaum muslimin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako kito caritokan surga, yaitunyo untuak mambuekkan kito baribadah kapado Allah. Kalau ayam ado di sarugo, kecek guru awak, samo sadolah. Kok durian e baduri lo di sarugo tu nanti nyo, Pak. Samo nyo. Tapi raso babeda. Oh, apo nan ado di dunia ko sirah, sirah lo apo di sinan, tapi raso babeda. Bantuak samo, raso babeda, dijelaskan di dalam surat Al-Baqarah. Kalau bagi para pemuda nanti, dapek bidadari sabanyak bara? 70. Oi. Nak badaro tu? Nak badaro tu? Yo badaro nanti nak sumbayang. Mau badaro mulai dia? Sumbayang amuah. 70. Nan ado doa nanti, urang induak apo? Kalau urang induak nanti indak bidadari dah. Yaitunyo perempuan nanti, itu harta yang paling berharga, yaitunyo perempuan yang soleh tu indak manga-manga rancak bidadari doh. Labiah rancak pado bidadari nanti, ya. Iyo toh? Ah, tu mako dibasuah se muko awak taruih. Dibasuah muko awak, dibaco doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, apa? Baco doa dulu. Hah? Sudah mambaco nawaitu li raf'il hadasi li istiqbali sholati fardan ala lillahi ta'ala. Lah sudah awak mambaco tu, dibasuah muko awak. Dibasuah muko awak sabanyak limo kali sahari samalam. Nanti nan ungku awak ko dilaksanakan bangkik bulan purnama. Sabab urang ko dibangkik nanti macam wajah 12 banyak. Bara banyak? Bara banyak? 12 buah. Badan-badan urang, tapi kapalo babeda-beda bantuak. Ado nan kapalo kuciang, ado nan kapalo baruak, ado nan kapalo ula. Pokoknyo kapalo binatang ko ditiru dek awak sadolah, sasuai parangai awak nan ado di dunia. Ado kapalo wawau, karajo wawau ko di dunia apo tu angku? Kalau inyo diagiah urang kepeang, diagiah urang tulang, sia nan maagiah tulang, ah, itu nyo tuan e tu. Yo toh? Awak ndak buliah maniru model itu doh. Wakatu urang pemilu diagiah urang awak kepeang, awak piliah nyo, ah, samo jo itu dio tu. Tu beda. Diagiah urang kepeang ko pitih ado tu, piliah si anu deh. Awak piliah nyo dek karano pitih. Samo nanti insyaallah kapalo awak dibangkik badan-badan urang, kapalo-kapalo wawau. Jaleh. Ado lo nanti dibangkik urang tu angku. Kapalo e badan e badan urang, tapi kapalo e kapalo BI, kito tahu BI? Babi. Nan dibuang tu, ah. Sia lo urang tu tu angku? Nan partamo, kito baco sajarah sangenek. Kok kareh indak kaji, rasio je awak surang tu. Sajarah dulu samaso baginda Rasulullah, Nabi masih iduik dulu. Wakatu Nabi masih iduik, ado seorang sahabat maningganyo. Maningga jamaah tadi tu, lari anak ka Nabi. "Ya Rasulullah, ayah ambo maningga." Pai ka Nabi. Ah, kato Nabi, "Wahai Abu Bakar, tolong engkau turuik ka sinan." Dicaliaklah urang tadi ko, nyo Islam ko. Dicaliak di sinan dek Abu Bakar. Nah, wakatu Abu Bakar mancaliak, badan e badan urang, kapalo ko baubah jo kapalo BI tadi tu. Bingung Abu Bakar. Mangadu Abu Bakar, "Ya Rasulullah, urang tu babeda, Rasulullah. Badan e lain badan urang, tapi kapalo e ndak kapalo urang doh, Rasulullah." Pai Nabi ka sinan. Dicaliak dek Nabi ka sinan. Iyo, mandoa Nabi ka Tuhan. "Ya Allah, ya Tuhan, ya Rabb, kambali baliak." Lah sudah kambali bantuak urang, dimandian. Lah sudah nyo dimandian, baubah lo kapalo tadi, kapalo tadi baliak. Mandoa lo Nabi, baubah jadi urang. Lah siap dikafanan, lah siap nyo ka dikubuan, waktu dikubuan baubah lo kapalo baliak. Langsuang dikubuan. Batanyolah Nabi kapado anak tadi tu, "Wahai Fulan, a karajo ayah engkau samaso di dunia, mako bantuak ko bana Allah janjikan ka inyo siksa nanti?" A kecek si Fulan ko, "Ayah ambo dahulu samaso di dunia, Rasulullah, ndak pernah nyo manegakkan solat. Urang tuo ambo, ya Rasulullah, ndak pernah nyo sumbayang. Inyo Islam, Islam, tapi ndak pernah mangarajo sumbayang. Insya Allah, urang ndak do pernah mangarajokan solat, mako nantinyo badan-badan urang, kapalo e nanti di akhirat dituka jo kapalo. Jadi, jo kapalo babi. Baa mako sumbayang bana dek guru dibaco taruih? Baa kok sumbayang taruih dibaco, Nok? Baa kok sumbayang dibaco para pemuda, para pemudi? Dek karano sumbayang ko tiang daripado agamo. Dicaliak kalangan pemuda dan pemudi kini ko di siko, alhamdulillah, rancak. Dicaliak dari suo di sinan, dicaliak dari suo di sinan, nan pemuda remaja-remaji ko ndak ado. Baliau asik dengan HP, baliau asik dengan menonton, jarang memperhatikan untuk ilmu. Apolah di siko, alhamdulillah, pemuda nampak remaja-remaji. Insya Allah Taala, pertahankan yang kuat kawan-kawan yang lain. Supayo dapek di kito ilmu untuk apa kecek guru awak tadi, untuk mancari ketenangan yang hakiki. Diambiak. Nantinyo, contoh, basadakah awak diagiah nol. Naiak haji diagiah nol. Baca Al-Quran diagiah nol. Basadakah diagiah nol. Ado nol tu anam, ndak ado arti e. Ndak ado arti e nol anam ko. Ndak. Tapi diagiah tiang ciek ko satu. Sumayang. Baa kok sumayang ko dinamokan tiang? As-salatu imaduddin. Salat ko tiang daripado agamo. Batanyo ambo lo, nan tiang ko bulek atau luruih? Eh? Ah, tu angko satu, eh. Anam angko nol jadi, eh? Diagiah angko satu ciek, bara jadi, eh? Ah, duo jadi, eh. Nah, tu hasil mabuk. Nah, sado ibadah di awak, sado ibadah yaitunyo salat. Ado lo ajaran baru ciek lai. Dalam Al-Quran ndak ado sumayang disuruah ado. Iyo, memang ndak ado sumayang dah. Jadi ado dalam Al-Quran, kalau ado basobok sumayang di sinan manyuruah, ndak ado urang. Ado disuruah di sinan, salat. Ah, beko mancari apo kan ado ajaran baru kini ko. Nabi ndak ado manyuruah sumayang dalam Al-Quran, betul. Yang Al-Quran ko kalau matah dimakan, baserak jadi. Ah, contoh, ah. Di dalam Al-Quran ko, Bu, di dalam Al-Quran ko ndak ado larangan bazina. Eh, ndak. Carilah dek awak, 30 juz, wah. Dalam Al-Quran ko ndak ado larangan bazina, doh. Carilah. Ndak ado. Dalam Al-Quran ko, ndak ado nan mangatokan, kalau manampa urang tuo, badoso gadang, ndak ado. Maninju urang tuo, badoso gadang, ndak ado. Ndak ka basobok doh, cari dalam Al-Quran ko, basobok. Ndak ka basobok. Tapi, a nan basobok dek awak dalam Al-Quran? "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyah." Janganlah kamu menghampiri, janganlah kamu mendekati akan zina, dikarenakan zina itu perbuatan yang keji. Ah, di situ bunuh, Pak. Sedangkan awak menghampiri sajo lai badoso gadang, kunon awak malakuan. Di situlah guno ikhtiar awak. Mako Al-Quran ko lembut. Al-Quran ko ndak langsuang mangecek doh. Sedangkan menghampiri zina jo lai badoso gadang, apo lai malakuannyo. Di dalam Al-Quran dijelaskan bahwasonyo apabila orang tuamu telah tua renta, janganlah sekali-kali kamu mengatakan ah. Jadi, sedangkan mangatokan ah sajo, lai dilarang kito kapado urang tuo. Kunon kito mampacaruian, kunon kito maharadiak, kunon kito manampa urang tuo awak, itu sangatlah gadang doso. Mako, Al-Quran ko lembut. Bahasa yang ado sastra di Al-Quran adalah bahasa yang sangat lembut. Iyo toh? Ha, model itu lo dek awak kajian awak. Jan awak manyangko, oh, sumayang, salat, salat, sedangkan sadonyo salat. Wasta'inu bisabri wassalah. Salat dulu, setelah itu baru awak basadakah. Salat dulu, baru bazakat. Salat dulu, baru bakurban. Salat dulu, baru haji. Nan partamo intinyo salat. Iyo toh? Iyo lah. Tujuan awak hidup di dunia ko, tak lain dan tak bukan kehidupan yang abadi nanti di sarugo. Iyo toh? Lemo awak masuak sarugo sadolah ko. Oi, lemo juo masuak sarugo. Tapi syarat masuak sarugo mati dulu. Lemo awak mati sadolah. Oi, lemo mati sadolah. Waduh, dia ni. Oi. Para pemuda, lemo awak mati. Sabab, ah, kato Nabi, "Al-jannatu mustaqatu ila arba'ah." Ampek parakaro, ampek golongan orang yang dirindukan oleh surganya Allah. Surga merindukan kepada empat golongan. Bara dirindukan urang? Surga sangat merindukan orang yang empat golongan. Yang pertama, talil Quran, orang yang sering baca Al-Quran. Awak tidak baca Al-Quran? Bila? Bulan puaso. Salain tu? Ndak. Tapi kalau urang lalai sumbayang baca Al-Quran tadi tu. Iyo tu ndak? Iyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Itu Al-Quran atau indak? Iyo. Kalau lai sumbayang awak, lai baca Al-Quran. Tapi kalau indak sumbayang, ragu aka ka baca Al-Quran buliah. Tapi kalau lai sumbayang, insya Allah baca Al-Quran awak. Itulah. Nan ado dalam sumbayang, baca Al-Quran. Setelah awak baca Al-Fatihah, baca ayat pendek Al-Quran. Makonyo, urang dari sumbayang, urang yang rajin baca Al-Quran. Baa mambaco Al-Quran tu nan sabana tu, Ngku? Nan sabana lai. Mambaco Al-Quran awak, tahu awak dengan arati e, tahu awak dengan makasuik e. Sabananyo mambaco Al-Fatihah dalam solat tu, Pak, awak sadang mangecek jo Tuhan tu, Pak. Ah, kecek awak, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Ah, kecek Allah Taala, Allah mamuji lo ambo-ambo baliak. Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pangasih lagi Maha Penyayang. Iyo ambo pangasiah, iyo ambo panyayang, kato Tuhan. Lah. Iyo pangasiah Tuhan ko. Jadi lah, Dewa. Urang kafir diagiah makan. Iyo toh? Urang mukmin diagiah makan. Jan masalah sumbayang kecek awak. Awak rajin lai sumbayang, Ngku. Tapi baa ko bansaik awak? Awak lai mamintak ka Tuhan, tapi baa ko ndak dikabulkan oleh Tuhan? Nan jaleh karajo awak cuman mamintak, badoa ka Tuhan. Masalah ka dikabulkan Tuhan doa awak itu targantung di awak. Baa targantung di awak, kalau lah ikhlas awak badoa ka Tuhan, insya Allah diperkenankan dek Tuhan. Kadang-kadang mamintak bagarah se ka Tuhan. Baa mintak baa salasai jo madok jo Tuhan. Sumbayang asa lah jadi, ha, tu bagarah mamintak ka Tuhan. Nah, baca Al-Quran. Nan kaduo, urang yang dirindukan surganya Allah, hafizil lisan. Urang yang mamaliharo lisan. Bu, urang nan mamaliharo lisan. Lisan. Lisan ko apo, Pak? Pucuang. Lisan ko apo? Lidah. Iyo dipaliharo lidah awak. Jan asa malatuih je muncuang buah awak tu. Dak tantu urang ka kanai, dak tantu urang ka heboh. Ha, ko kaji awak partamo tadi. Kalau iyo awak umaik Nabi, jan ado awak mamutuskan tali silaturahmi. 3 ari ndak bakasapoan, barati ndak umaik Nabi tu doh. Ini. Awak di siko saudara lai bakasapoan ko? Baik. Jo urang rumah? Tu ni buat dia jawab. Bo, ini dua mo awak di bakasapoan saudara. Nan di siko? Jo urang rumah? Jo ipa bisan? Anan pasumandang? Jo ti mudo? Alah. Ah, nyo kadang-kadang mambuek ado bakasapoan ko murah. Ado bakasapoan murah di awak. Dicaliak tibo bulan sumareh, ka maanta ka rumah mintuo. Alah dianta di sinan dibuek sumareh, nan rancak-rancak dianta ka rumah bisan, nan buruak dimakan di rumah dek awak, kan iyo model tu urang maanta dah. Eh? Iyo aja lah. Ah, sudah tu, ayam lah dibali lo duo ikua, lauak lah dibali lo sarang tonggak ko agak limo. Alah dianta ka rumah bisan. Ah, sudah tu, urang maanta tu diangkuik ka pisiriah ciek. Itu pisiriah. Itu ka pisiriah. Anak kena. Tu pisiriah tu. Diangkuik ka pisiriah saketek. Ah, beko lah dianta ka rumah bisan. Ah, dianta di sinan. Lah ka pulang beko disaliaknyo pitih 20 ribu ka anak tadi. Di tangah jalan ditanyo tu, "Hoi, hoi, hoi. Bara, bara, bara?" "20 ribu nyo." Wah, ilaha illallah. Bisan kalela. Bara ayam dari siku, lauak bara dari 20 ribu lagi, eh. Hari tempo dia ngajar tak. Yo, ah. Eh, Pia. Sia? Nan mantaro ka si Rusi? Eh? Pia. Ama. Oh, mintuo kau rancak bana ni, rancak bana. Lah gadang-gadang ayam maanta di sinan lauak. Sumbareh nan putiah-putiah maanta ka sinan, bara diagiah pitih dek kau, 20 ribu. Ah, sudah tu anak bacakak lah tau urang. Ngecek lah ka ajo-ajo. Amak ajo nyo ndak ado aka deh. Apo tu? Amak awak maanta sinan ayam gadang-gadang lauak kan, dek. 20 ribu amak diagiah dek. Ah, bacakak sudah. Bisuak, ndak basapo dah. Ah, tu jadi bubuih di awak. Iyo toh? Tahu jangan. Uduak kunci sumbayang, sumbayang kunci daripado sarugo. Awak mambasuah muko sah, mambasuah tangan sah. Awak basuah tangan hinggo mato siku lah sah uduak awak. Awak sapu kapalo sabagian kapalo lah sah. Awak basuah talingo lah sah uduak awak. Dek nan sangenek ko nyo, Pak. Awak mambasuah kaki, awak basuah kaki malewat. Basuah aia. Jadi, tumik awak tu ado pacah. Ah, kecek urang, kok ado ditambuih ke? Ah, ado nan pacah tumik tu nan basuah aia tu. Ah, dengan nan basuah aia ko, dek darah tumik nan sangenek ko, mako sumbayang awak ndak sah. Ah, tu mangkonyo, nan ka mamasuak urang sarugo, narako duo. Nan partamo lisan, nan kaduo tumik. Dek karano apo? Dek karano dalam wuduak awak ndak barasiah mambasuah tumik. Iyo toh? Jadi awak basuah-basuah tumik awak kalau wuduak tu duo. Lai, jan salah awak lai. Iyo basuah muko lah barasiah. Iyo basuah tangan lah barasiah. Iyo manyapu kapalo lah barasiah. Tapi nan sangenek ko disimpulkan dek awak. Kalau basabuik, urang talantuang bukan dek batu nan sagara surau ko, tapi dek gara-gara batu nan satinju ko. Ma batu nan satinju ko, ko mah dek gara-gara tumik nan sangenek ko deh, mako ndak sah sumbayang awak. Nah, terus. Nan katigo, urang yang dirindukan surga, yaitunyo urang yang memberi makan orang yang kelaparan. Dibaco di bawah tadi kan? Mut'imul ni'am, diam. Urang yang magiah urang yang kelaparan. Urang magiah urang makan. Ah, kadang-kadang kecek guru awak tadi mah, tamu nan tibo tu mendatangkan rahmat. Tapi tamu yang elok. Tamu ko duo tu mah. Duo macam tamu yang tu. Nah, tamu nan elok. Batamu ko sabanta yo. Nah, ado tibo tamu dijamu. Ado tibo tamu dibasuahan ka situ bawah. Tibo urang pakiah, tibo rumah. "Assalamualaikum." Ajo awak. Alhamdulillah, rancak bana awak situ. Ambo sawakatu mamakiah dulu, "Assalamualaikum," baco ajo awak. "Assalamualaikum, Maukiah." Sedangkan guru awak manyabuik tadi, orang yang akan dimasukkan ka sarugo dek Allah Taala, orang yang manjawab salam dan mangucapkan salam. Jawab dulu salam itu, "Assalamualaikum, keselamatan bagi kamu." Jawab, "Waalaikum." Waalaikum. Nah, rancak, "Alaikumussalam." Tunjuak aja. Kalau manjawab baco salam, nah, guru mambaco salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ajo, Pak? Dah, "Assalamualaikum," dah, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Bana sabana jawab nan rancak, "Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Sabab di siko, alaikum, ko batamu, mim mati batamu jo alif lam. Jadi, bertemu duo sakin di sinan. Berarti baa sabananyo, alaikumussalam. Baa, eh? Alaikumussalam. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Kehidupan yang abadi, bahkan narako adalah kehidupan yang sangat-sangat suram. Untuk itu, kaum muslimin jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan kito bakumpul di dunia kini ko, bakumpul awak di musala ko, mudah-mudahan dalam surga nanti kito bakumpul. Amin, amin, ya rabbal. Kalau tidak, kan mungkin kiro harapan kito yaitu untuk kebaikan, insyaallah taala bakumpul kito dalam surga nanti. Dari ambo banyak maaf, kalau tu akan ayat ka isi ka turun, sesuai kecek ambo tadi, bukan ambo ndak amuah, tapi keadaan. Barang dia